Oce. Mae ystyn croeso mawr I chi gyd. Diolch fawr chi am dod i'r gyfarfod y bore yma. A wedyn, ga I mynd drwy'r restr I weld pwy sy'n yma. Mi wna I galw yr enwau lawr allan. Reiti. Helo. Be hwnna? Da chi'n iawn? Cario ymlaen, Bob. Da chi'n iawn? Oce. John Griffiths. Bore da, presennol. Diolch fawr. Vaughan Hughes. Bore da, yma. Diolch, naw, croeso. Bob Parry. Yma. Dylan Rhys. O da, pawb. Nicola efo ni. Ac di, oce. Rwan Richard Griffiths. Dim efo ni. Ac di, David Roberts. Do yma. Da iawn. Arwel Roberts. John Arwel. Efo, croeso Arwel. Eric Jones. Dwi yma o hyd. Na fo. A dwi yma hefyd. Na fo. Dwi ddall oedd nôl John Griffiths, Richard Griffiths yn ymddiheuro. O, di, na fo. Oce. Da chi wedi clywed gen Nicola, na do? Ia. Na fo, sy'n neb wedi clywed gen Nicola, na gos. Reit, oce. Mi a'n ei mlaen o fan ta. Mi edrych ar beth gynnu ni ar y raglen sy'n mynd llawer ar y raglen o'r yma. Ond, na fo, so, Owen, isio datgan diddordeb ar unrhyw peth sydd ar y raglen. Agos, heb isio datgan diddordeb. Iawn, yr ail peth ar y restr ydy y cyfarfod. Gafon ni, bryd rwan, edrych ar hwn, yr norfedd yr ugian o gorffennol. Chwenar. Oes rhywun yn barod I cefnogi hein? Bod yn gywir? Barod I gynnig. Diolch Juan. Rhywun Eilio? Eilio. Diolch fawr Eric. Na fo. Wedyn, oes yna rhywbeth ond isio trwy. Da chi gyd yn modlon efo nhw sydd yn byd yn codi, nag oes? Ga I jyst nodi, Mr Cadeirydd, fydden ni angen trefnu cwad arall o'r pwyllgor hwn mis nesaf. Right. I drafod ymateb y cyngor i'r adroddiad drafft gan yr panel tal annibynnol. Hynny, mae rhaid I ni ymateb cyn y 26 o dachwedd, a mi fyddwn ni hefyd eisiau rhoi diweddariad I chi ar yr cynllun amrywiaeth hefyd, sydd yn cael ei nodi yn yr adroddiad. Bydd hwnna cyn I ti ymddeol? Bydd. Hwna gyfarfod dwytha, byddech chi'n gwneud. Wedyn pa bryd i'r parti am ddechrau? O, does am parti. O, achos? Anyway, oce, iawn as. Mi awn I rwan i'r sgynna ni ail peth. Wedyn, ogolygaeth o etholiaethau seneddol. Dwi am rhoi hwn dosod I Hyw I gymuned trwad o. Diolch yn iawn Cadeirydd. Yn fyr iawn, mae'r Comisiwn, neu'r Comisiwn Ffiniau ar gyfer Cymru wedi cychwyn proses o adolygu holl etholaethau seneddol Cymru. A mae'r gwaith yna I gwblhau yn ystod y flwyddyn nesaf. Felly cychwyn y broses a maen nhw wedi coeddi argymhellion cychwynnol. Ac mae'r argymhellion hynny yn sail I ymgynghoriad presennol. Dyna pam dyn ni'n dod o hwn ger bron chi heddiw. Mae'r dyddiau'r cae ar y 3 o dachwedd. A mae'r argymhellion yn syml iawn yn argymell, mae'n ddogfen ymgynghoriad argymell yn ytrach. Felly hau nifer yr etholaethau seneddol o 40 I 32 yng Nghymru. Ond oes ddim newid o gwbl o ran Ynys Môn. Mae etholaeth Ynys Môn yn cael ei gwarchod. A hefyd mae enw yr etholaeth ar gyfer Ynys Môn hefyd yn cael ei gwarchod. A does ddim argymhelliad I newid yr enw.
Mi gofiwch chi wrth gwrs bod y cyngor sir yn ôl yn 2017 wedi cyflwyno achos i gadw etholaeth Ynys Môn oherwydd hanes, traddodiad, deiryddiaeth ag ati yr ynys, a bod hi'n uned weinyddol weladwy amlwg iawn. Ac felly tydi'r ymgynghoriad yma ddim yn ymwneud ag Ynys Môn yn benodol, ond mae hi'n ymwneud ag etholaethau eraill Cymru. Ond o'n i'n awyddus naturiol i ddod â hwn ger eich bron chi heddiw, rhag ofn bod gennych chi fel pwyllgor unrhyw sylwadau ehangach i wneud ar gynnwys yr adroddiad a'r argymhellion sydd wedi cyflwyno. Yn amodol naturiol ar unrhyw sylwadau sydd gan y pwyllgor hwn, byddwn ni naturiol yn cyfeirio hwn i'r cyngor sir wythnos ar ôl nesaf, mwyn i'r cyngor sir gadarnhau unrhyw sylwadau cyn gorffen yr cyfnod ymgynghori. Diolch Cadeirydd. Diolch yn fawr Huw. Dwi'n falch fel pawb di siŵr bod dim byd wedi newid ar y ffordd da ni'n gweithio ar y cyngor yn Ynys Môn. Os mae rhywun eisiau gwneud rhyw syniad? Ie, newyddion da, a mond 3 gair deud y gwir, Môn Mam Cymru na fo. Diolch yn fawr. Ie, reit wir. Wedyn, da ni'n lwcus y ffordd mae'r cyngor wedi gweithio ar hwn, a fe ni'n rhaid ces da i cadw fel y godd o dweud y gwir. Wedyn dwi wedi eisiau diolch i pawb ar y cyngor sydd wedi gweithio i wneud yn siŵr bod dim byd yn newid, a bod ni'n aros fel ynys dweud y gwir. Wedyn hwnna wedi bod peth da i'r pobl Ynys Môn i gyd. Wedyn, congratulations to everybody a dweud y gwir. Wedyn, na i darllen yr recommendation fel yna dweud yn Saesneg. Cadeirydd, mae'r cynghorydd Dafydd Roberts eisiau ddod i fewn, sori. O, reit, oce. Ie, yr unig beth wedi dweud, dwi'n meddwl, yn amlwg i falch bod Ynys Môn, cadw'r enw Ynys Môn a bod y ffin ddim yn cael ei newid. Ond y bersonol, dwi ddim yn cyn ar y broses. Dwi'n yn cyn bod Cymru yn mynd lawr o 40 i 32. Mae'n anodd dweud bod fi'n hapus efo Ynys Môn, achos mae'r egwyddor ehangach yn un dwi'n wrthwynebu ar wahân i'r ffaith. Tra da ni'n rhan o'r deyrnas gyfunol, sa'n gyda bod gyda ni 40. So unai bod gyda ni 40 neu ddim os yna allu. Wedyn dwi'n meddwl bod hyn, mae'n jyst fatha rhyw gerrymander ydy hyn lly. Be fysa poblogaeth yr gwahanol sirodd petai yr leveling up agenda di digwydd 20 mlynedd nôl, dwi ddim yn gwybod lle do. Da chi fod i trio darparu ar gyfer lle mae'r pyc yn mynd, dim lle mae'r pyc. Ond anyway, dwi'n yn gwybod beth di'r nifer delfrydol o drigolion, ond yn Ynys Môn dwi'n yn gwybod dda. Wedyn, be fysa ni os oes ar economi di tyfu fel so di medru. Ond anyway, so, jyst un o'r sgyn i fawr. Cwestiwn da, Dafydd. Na fo. So, rwy'n arall yw syniadau? Agos? Reit. Mae darllen allan y recommendations to welcome the proposals for the parliamentary constituency of Ynys Môn as set out in the consultation document and recommend accordingly to the County Council. Dyna be fyddai wneud yn yr cyngor llawn. Wrth nesaf dwi'n meddwl. Iawn. Wel, dyna ni, lads. Da ni wedi mynd trwy'r restr, da ni wedi gwneud bob peth o'n lawan. Gewch chi gyd. Diolch i gyd am bod yma i weld ni. Cadeirydd, da chi eisiau cymryd bleidlais, ie? Bleidlais, ie. O, reit, oce, ia, wrth mi ddweud hwnna. Reit, di pawb yn barod i dal eich dwylo i fyny. Wedyn, gai weld chi gyd. Ia? Neb yn erbyn o'n chos. Neb yn erbyn o'n. Dwi am atal os gael, dwi'n meddwl. Dwi am atal o'n yw. Oce, un atal. Wedyn, da ni gyd. Bob, dwi'n yn cydnabod barn Dafydd y fyna, ond mi na i fotio hefyd, ond o'i flaid o, ond mae werth cymryd nod o be o Dafydd yn dweud y fyna, dwi'n meddwl, bod o'n bwyd o'n dilys.
Wel, nes Shirley wneud hwnna yn y cynodion wedyn, mi na i ddeud yn y cyngor llawn, felly te. Chwarae teg, mi eisiau gael un rebel yn y camp. Oes dad? Ia, pwyd i dilys. Enwedig bod o is gadar hefyd, ynddo? Na fo. Oce, lad. Anyway, diolch yn fawr iawn i chi gyd. A gymerwch ofal wan. Awn ni. Hwyl. Ta. Ta-da.